Siyaphuhlisa siphethe inguqu, siyalima sigweba indlala. Bhotani mawethu namkelekile kwiindaba zikaDr Da. Abanikazi abatsha befama iGlenview eSalem kwiphondo iEastern Cape babuyiselwe kumhlaba wookhokho babo owathi woxuthwa ngexesha lengcinezelo. Bathi baswele imilomo eliwaka ukuvakalisa umbulelo wabo ngomsebenzi owenziwa nguDr Da kule fama yabo. Sithole umbulelo omkhulu kakhulu ngoncedo esilifumene kuDr Da. Apha kule fama sifike noko izinto zilele namacingo ewile, kubonakala into yokuba khona uvuselelo olufunekayo. Sizama ukwahlula amasimi kumadlelo, sinawo namadlelo apha. Sixakekile ke ngokwenza icingo. Enye into indawo le biseyishinyene kakhulu, ifama le ishinyene, siyagawula ke siyahlahla sifaka icingo. Saphinda sancedwa ke nangala manzi obona apha emveni kwam. Wasinceda kakhulu. Iinkomo ziyasela apha, esingenakho ngaphandle kwalo uncedo karhulumente. Sincede kakhulu ngalo, otherwise thina besingenazo impiko uba singakwazi usibhabhela. Siyabulela ke kakhulu ngaloo nto.